Salom Saitun, jumpa kita mulihi i bas bianta minggu enda. Ope sioge Kata Dibata ras kita ertoto. Bujur Bapa, mesikel kami ngaloken KataNdu. Ajari kami alu penjemba KesahNdu si Badia, gelah Kata Tuhan jadi kegeluhen man kami kerina. Reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Temanta i bas minggu enda e me tek man Tuhan Yesus nggeluh rasa lalap, erpalasken Yohanes 11 ayat 20 seh 27, bagenda katana. Kenca ibegi Marta maka Jesus enggo reh, ndarat ia njumpai Jesus, tapi Maria tading i rumah. Nina Marta man Jesus, "O Tuhan, bicara i jenda min ndai Kam, labo mate turangku e. Tapi amin bage gia, tek nge aku maka kai pe ipindondu genduari man Dibata iberekenNa nge." Nina Jesus man Marta, "Nggeluh nge turangndu e mulihken." Ngolai Marta, "Kueteh nge maka i bas wari pendungi pagi, keke nge ia i bas si mate nari." Nina Jesus man Marta, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate. Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu, ndigan pe la mate. Tek kam katangKu e?" Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan, tek aku maka Kam Anak Dibata si Engkelini, si ipadanken Dibata enggo reh ku doni enda." Kekelengen kami, kam Saitun karinana, terpuji Tuhan. I ja i bas minggu enda kita ipersingeti, ipegegehi, maka la kita mbiar ngalaken kematen, bagi nina Marta man Jesus, maka tek nge ia i bas wari pendungi pagi ipekeke Dibata kalak si tek man baNa. Alu bage, kegeluhenta enda tetap berkelanjutan i bas doni enda, geluh sementara ngenca. Singgah ngenca bas doni enda, tapi kutanta si tuhu-tuhu e me Jerusalem si mbaru. Dage, man kam Saitun kekelengen kami. Sada sisi, kam enggo dung dahinndu, enggo dung tanggung jawabndu man anak, ntah man keluarga, tapi man Dibata la pernah dung tanggung jawabta. Masing-masing kita enda tetap erbebe kerna kegeluhenta. Bagi Marta ras Maria, i bas kematen turangna Lasarus, reh nina, "Bicara je min Kam ndai, o Jesus, labo mate turangku ndai," nina. Tapi nina Jesus, "Nggeluh nge ia." Jadi, enda ngatakenca ise pe kita, kam Saitun kami, adi tetap rembak arah Jesus, la enggo pernah sialami kematen, baik kematen semangat, kematen sura-sura, kematen erbahan si mehuli, kematen si ngena ate Tuhan la pernah terjadi man bandu. Sabap Jesus erkuasa naluken kematen. I bas ogen enda terdauhen, uga Jesus mpekeke Lasarus si enggo mate piga-piga wari. La lit si metahat i bas Dibata. Hanya bagi ndai penungkunen Jesus man Marta nina, "Ma tek kam man katangku e?" "Itek, Tuhan. Tek aku Kam Anak Dibata, si engkelini, si ipadanken Dibata, si enggo reh ku doni." Ia me si engkelini, si ipadanken Dibata nai-nai nari. Ula kita lupa man padan Dibata. Kerna keterkelinen, keselamaten, subuk genduari ras pagi. Dage, Saitun semangat. Tuhan memberkati ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, katandu mpegegehi kami, mpegegehi Saitun, gelah mejuah-juah i bas kegeluhenna. Reh kami i bas Yesus, haleluya. Amin.